Ameerika Akita. Ta on rahulik, kuulekas ning truukoer, kelles peitub samas ka omajagu iseseisvalt mõtlevat seltsilist. Tal on kalduvus ette võetud ülesanne kindlalt lõpuni viia. Ameerika Akita on vastuvõtlik ja peenetundeline loom, kes on kogu perele äärmiselt truukaaslane. Ta sobib ideaalselt valve koeraks. Võõrastega hoiab ta pigem parajat distantsi. Samast soost teiste koertega ei pruugi ta aga alati sugugi viisakaks jääda. Ka ei sobi ta kogenematule koeraomanikule, sest ta on iseseisev ning küllaltki domineeriv kuts. Kui sa aga tead, kuidas teda suunata, oled leidnud tõeliselt pühendunud kaaslase. Ameerika Akita on intelligentne koer, kes vajab kontrollimist. Tal ei sobi karmikäeline treenimine, teda ei tohiks lüüa ega karistada. Ta vajab kindlat ning hella kohtlemist. Samuti tahab ta palju liikuda. Igapäevased pikemad jalutuskäigud on kohustuslikud. Kui sa aga lubad koeral vabalt ringi joosta, ära unusta, et ta on siiski jahikoer. Ta hindab sinu kõrval jooksmist, ent sellisel juhul tasub koerale pikem rihm kaela siduda. Ameerika Akita erineb Jaapani omast oma musta maski, kasuka mustri ning suurema kere poolest. Põnev teada, Ameerika Akita, nagu ka tema sugulane Jaapani Akita, on sibulate suhtes eriliselt tundlik. Sibula söömine vähendab punaste vereliblede hulka tema organismis niivõrd, et koeral tekib aneemia. Ameerika Akita, oivaline kaaslane targale peremehele.